Edgar Kapalamula tsiku lina anafika ku nyumba kwake atatopa kwambiri, ali ndi njala ya tsiku lonse. Koma chongolowa mnyumba anamva kafungo ka zokudya katakwanira mnyumba mwake monse. Anamwetulira Edgar nati, "Koma lero nde ndidya katiti." Kenako anamva mkazi wake Jackie amvekere, "Moni, ndakulandirani, tengani kachokumwa ticheze kwinaku mukudya zabwino zomwe ndakukonzerani." Kapalamula anakhala pansi, ndipo atakhala anaona china chake chasowekera pa chokudyapo nafunsa Jackie nati, "Tsabola ndiye ali kuti?" Tsabola watha, amuna anga. Edgar nkhope inasintha. "Ndiye ndizidya bwanji popanda tsabola ine?" Jackie nati, "Nzabwino Edgar, ingodya opanda tsabola, njala ithabe basi." Mtima unakana. Edgar nati, "Basi, ndikupita kunsika nkagule, upange zoti chisazizire chakudyachi." Anapita kunsika Edgar, sabola osamupeza. Kupita malo ena, anthu awerukaweruka monse mutu, njala ija itangosungidwa pena pake ndi Edgar. Anapita mpaka kunsikaso kwina, tsabola osapezeka. Paliponse poyenerera kuponda anapondapo, koma tsabola sanampeze. Akubwerera anaona mtengo pena pake wa tsabola, namwetulira Edgar nati, "Kusaka konse kuja ukupezekera pano kani?" Anathyola tsabola ndi kubwerera ku nyumba akutuluka thukuta, koma ali okondwa. Jackie anamwetulira nati, "Finally mwamupeza, khalanino pansi muzidya, amunanga." Edgar Kapalamula ananyamula sabola yense m'manja nkumunyenyanyenya nkumutayira pa windo. Jackie mokuwa nati, "Ukupanga chani Edgar? Watha ma hours ukusakasaka tsabola mpaka chokudya chazizira, ukutayira njinso?" Edgar anaseka nati, "Mkazi wanga, ndataya chifukwa ndawina." "Wawina chani Edgar?" "Ndauwina mtima wanga. Mtima wanga wakhala ukundipusha kuti pita uko, pita apa, usadye zopanda izo, usadye zopanda izi ndi izo, ine nkumangoutsatira. Ndiye pano ndazindikira kuti sindikuyenereranso kumaupembeza mtima wanga nthawi zonse ukamandilamulira. Ineyo ndiye bwana wa mtima wangayo, ndipo usandizunze, usamandizunguze mu zochitika. Ndipo ndaphunzira kuti kuchokera lero ndine mfumu ku ziwalo zanga zonse, kuyambira manja anga, miyendo yanga, malipyati anga ndi mtima wanga. Sindizalola kuti zizindilamulira, chifukwa umakhala kapolo wa ziwalo zako zomwe moyo wako wonse." Phunziro langa mu nkhaniyi si ya Jackie ndi Edgar Kapalamulayi, koma ndi la inu ndi ine. Tsiku ndi tsiku mtima umakhala ukutiuza zambiri: ndikufuna ichi, mmawa icho, foni yapamwamba kuposa onse, kunyanja, uyo ndi mkazi woyenerera ine, zovala zodula, ife nkumatsata angakhale ndalama tilibe, mpaka kumaputa ngongole zakatapira kufuna kutchenesa mtima poti watero. Dziwani, pammawa umasanduka kapolo wamkulu kamba ka mtima wako. Mtima wa munthu unalengedwa ongofuna zabwino zokhazokha, ndipo ngati musakukhulupirira za chimene chichi, ndiwuzeni ndinu mtima omwe unafunapo utakhala pa umphawi. Akuluakulu pomwe ankati mtima siuvala sanza, ankatanthauza zomwe ndikukamba ine apazi. Ambiri palero tili m'mavuto osasimbika kamba ka otsatira zikhumbokhumbo za mtima. Tchimo lina lililonse limafika kamba ka mtima wake omwewu tikukamba apawu. Koma chomwe timayiwala, mtima si bwana wa thupi lathu, koma mzimu wathu, ndipo musalole mtima kulanda udindo wa mzimu. Tili pa nkhondo yayikulu tsiku ndi tsiku, osati yolimbana ndi wina ayi, koma yolimbana ndi mtima wathu, ndipo ali opambana yekhayo amakwanisa kugonjetsa mtima wake. Tiye tikabe, iwe nkukana, kankazako nkabwino, mzimu nkunena kuti nzauchimo zimenezozo, ameneyo ndiye yemwe Mulungu akumufuna ku paradizo. Asilamu amati ndife majihadini, kutanthauza kuti ndi anthu ankhondo, osati olimbana ndi munthu wina ayi, koma mtima wawo. Mu Arabic amati jihadi nafsi, nkhondo ya mtima, chifukwa ndi nkhondo yokhayo yomwe ili yovuta kwambiri munthu kuyigonjetsa. Tikalowa m'Baibulo, Miyambo 4 verse 23 mu Baibulo ikukamba zoti, "Tchinjiriza mtima wako koposa zonse ukuzisunga, upewese mtima wakowo kuposa china chilichonse, pakuti magwero amoyo atulukamo." Izi zikutanthauza kuti mtima wako uziwulonda bwino, pakuti mmenemo ndimo muli magwero a moyo wako onse. Ndine Dean Studios, ndipo musayiwale kupanga share Edgar Kapalamula ndi Jackie, kuti mwina ena ake pena pake nkupezeka kuti ali ndi vuto logonjetsedwa ndi mtima wawo omwe. Choncho ukawapeza uthengawo nkuphunzirapo kanthu.